Yo les Jones, comment ça va? Bah écoutez, aujourd'hui on en profite parce qu'on est en confinement, donc moi je vais pouvoir vous lire Goethe, écrit par Faust. On va lire un extrait de la seconde partie, donc à partir de Ah, la... ta gueule, gros pédé là! Casse-toi! Ça va Ta frérot? gueule! Ok, Ta ok. gueule! Ferme la porte, dégage. Toi, ferme ta porte, ferme ta C'est gueule! quoi ton problème, bolos? Ferme la porte s'il te plaît. Ferme la porte. Viens là, ta petite pute, je vais te Non, niquer arrête, ta arrête, race. arrête, arrête. L'empereur. Que veulent ces vilains oiseaux? Leur voile noir les amène de l'ardent combat des rochers. Méphistophélès, au corbeau. Tout près de mes oreilles approchez, qui vous aidez bientôt hors de peine, car vos conseils sont toujours fort sensés. Faust à l'empereur. De ces pigeons n'as-tu pas connaissance, qui revenant des plus lointains pays, regagnent nourriture et nichés et logis? De même ici, mais non sans quelque différence. Dans la paix, la colombe est un parfait facteur, mais la guerre réclame un corbeau voyageur. Méphistophélès. Un grave danger nous menace, les ennemis pressent en masse, nos héros décrètent là-bas, les hauteurs proches qu'ils gravissent, mais nos cols. S'ils en saisissent, nous serions dans un mauvais pas. L'empereur. Voilà donc votre Dupri. Vous m'avez pris dans un filet, je tremble d'être ensorcelé. Méphistophélès. Courage. Il n'est pas temps de quitter la partie. Patience, rusons jusqu'au dernier moment. C'est souvent vers la fin que la bataille est rude. Avec mes messagers, aucune inquiétude. Commande qui me soit donné commandement. Le général en chef. Qui s'est approché entre-temps. Avec ces gens tu as fait alliance. Et tout ce temps j'ai souffert en silence. Sur la magie on ne peut faire front. Je ne puis rien changer à la bataille. Qui commença, que jusqu'au bout il aille. Et quant à moi, je remets mon bâton. L'empereur, conserve-le. Peut-être qu'en partage le sort pour nous à des moments plus beaux. Je frissonne devant ce vilain personnage et sa façon de parler au corbeau, à Méphistophélès. Je ne puis t'investir de ce bâton suprême. Tu ne me sembles pas à l'homme fait pour cela. Commande, essaie encore de nous sauver quand même. Du reste advienne que pourra. Il se retire sous la tente avec le général en chef. Que son seau bâton le protège. Pour moi, comment m'en servirais-je? Une sorte de croix l'ornait. Faust, que faire? Méphistophélès. Tout est déjà fait. Vite, mes noirs cousins. Volez vers ces collines, au lac de la montagne et priez les ondines de nous prêter ici l'apparence des eaux, par un art féminin qu'on a peine à reconnaître. Elles sépareront l'apparence de l'être, et chacun jurera que l'être, c'est le faux. Silence. Faust. Nos corbons auront su flatter ces demoiselles, l'onde là-bas commence à ruisseler. Aux endroits secs et nus, les sources les plus belles. À flot se mettent à couler, plus de victoire des rebelles. Méphistophélès. Un accueil qu'ils n'attendaient plus. Nos fiers grimpeurs sont confondus. Faust. Et partout les ruisseaux en rivières s'unissent, et leurs flots redoublés de gorges rejaillissent. C'est un fleuve à présent, comme une flèche prompte, qui couvre les rochers d'une nappe soudaine. Il gronde, écume ici, puis là, puis vers la plaine. Déverse par degrés son cours large et profond. Inutile effort d'héroïque vaillance. La vague emporte tout avec trop de puissance. Je frissonne moi-même à voir ce tourbillon. Méphistophélès. Moi je n'aperçois pas ces liquides mensonges. Seul l'œil humain se laisse abuser par ses songes. Et je me réjouis du spectacle bouffon, depuis les rocs, d'en haut. Quelle dégringolade. Car se voyant promis à la noyade, bien qu'à pied sec, grotesque bousculade, chacun s'agite et nage comme un fou. La confusion est partout. Les corbeaux sont revenus. Je louerai votre zèle auprès du puissant maître. Mais pour maître aussi, je veux bien vous admettre, si vers la forge ardente où les nains font toujours du métal ou du robe jaillir les étincelles, vous volez à présent et par vos beaux discours obtenez deux de ces flammes modèles. Feu brillant, pétillant et crépitant soudain, des éclairs de chaleur passant dans le lointain, une étoile filante au zénith qui tressaillit, cela peut arriver durant les nuits d'été. Mais des éclairs sortant d'un fouillis de la broussaille, des étoiles sifflant parmi l'humidité, du sol, oui, la surprise est alors d'autre taille. Priez-les d'abord s'il le faut. N'hésitez pas à parler haut. Les corbeaux partent, tout se passe comme il a été ordonné. Méphistophélès. Pour l'ennemi, nuit et ténèbres, qu'il avance dans l'incertain. Deux faux follets aux lueurs funèbres, soleil aveuglant qui l'atteint. Bien, tout ceci ne manque pas de charme. Mais il y a encore quelques... Mais il y a encore quelques atroces vacarmes. Faust. Les maintes armures creusées échappent à son caveau. À l'air libre se fortifie. Quelle étrange cacophonie. Quel froissement de fer. Quel cliquetis là-haut. Méphistophélès. Oui. Rien n'arrête ces grotesques échos de chocs chevaleresques, ainsi qu'aux bons temps anciens. Brassards et cuissards de plus belle, comme Gueffle et Gibelin, reprennent la guerre éternelle. Chacun son refrain familier. Rien ne peut les réconcilier. Un tintamarre abominable, comme à toute fête du diable, départit la haine effroyable. Est-ce qui fait le plus de mal? Bruit contre bruit, terreur, panique, son aigu vraiment satanique, jette la terreur dans le Val. Tumulte guerrier à l'orchestre, s'achevant par de joyeux airs militaires.
La tente de l'anti-empereur, trône richement environné. Abald et Ailebut, c'est nous les premiers sur les lieux. Abebald, point de corbeau qui nous surpasse. Ailebut, oh ce trésor prodigieux, sur quoi vais-je main basse, Albald. Tout est si plein que je ne sais ce qu'il faut d'abord que je pense. Ailebut, tiens, ce tapis de haute laine, mon lit est souvent si mauvais, Abebald. Ici prends une masse d'armes, d'acier trempé qui me plaît fort, Ailebut. Ce menton rouge à franges d'or ne manque pas pour moi de charme, Abebald. Avec cette masse à la main, on tue et l'on va son chemin. Depuis le temps que l'on trouvaille, tu n'as rien pris encore qui vaille. Laisse ce bric-à-brac ici et prends la caisse que voici, car dans son ventre est renfermée, en or, la solde de l'armée. Ailebut, c'est d'un poids fou. Je ne peux pas soulever, porter cette charge, Abebald. Baisse-toi, je vais dans ce cas le hisser moi sur ton dos large, Ailebut. Malheur, malheur, c'est fait de moi, ce fardeau me brise l'échine, la cassette tombe et se brise. Abebald, voilà l'or rouge en tas, ma foi. Vite, puise dans cette mine, Ailebut, s'accroupissant. Tiens, verse-le dans mon giron. Nous en aurons assez quand même, Abebald. Cela suffit, sauve-toi donc, elle se lève. Ah, ton tablier trou et sème, ou que tu ailles tout son or et gaspille notre trésor. Traban, de notre empereur. Que faites-vous dans cette enceinte du trésor impérial fouillant la place sainte, Abebald? Ayant risqué notre vie aujourd'hui, nous prélevons notre part du pillage. Nous sommes soldats, nous aussi. Dans le camp ennemi, ce fut toujours l'usage. Les Trabans. Ces façons, chez nous, n'ont point cours. Soldats pillards, c'est trop pour une fête. Près de notre empereur, toujours, un soldat doit rester honnête. Abebald. Honnêteté, nous connaissons, traduisez, contribuons. Vous êtes tous de même race. Donne, c'est votre mot de passe. À Ailebut. File en prenant ce que tu as. Ici, l'on ne nous aime pas. Ils sortent. Premier Traban. Pourquoi d'un soufflet sur la place n'as-tu pas puni son audace? Un deuxième. Une faiblesse qui m'a pris. On aurait dit de vrais esprits. Un troisième. Et moi, j'avais le regard trouble. Dans un brouillard, je voyais double. Un quatrième. Expliquer ça, qui le pourrait? La chaleur de cette journée, lourde d'angoisse, entremêlée, l'un résistait, l'autre mourait. Ou tâtonnait, frappait, mystère. À tout coup tombait de l'adversaire, un voile sur les yeux flottait. Bruit, sifflement à nos oreilles. Nous survivons à ces merveilles, mais sans savoir comment l'un s'est fait. L'empereur entre, accompagné de 4 princes. Les Trabans s'éloignent. L'empereur. Allons quoi qu'il en soit, la victoire est certaine. L'ennemi dispersé s'est enfui par la plaine. Le trône vide est là. Ses diteux trésors, occupant tout l'espace avec ses tapis d'or. Nous qu'en honore le corps de nos Trabans protège, des envoyés du peuple attendons le cortège. Des messagers heureux nous parviennent de tous. L'Empire est dans la joie et se rallie à nous. S'il est vrai qu'au combat se mêla la magie, nous avons nous tout seuls emporté la patrie. Le hasard, après tout, profite en combattant. Pierre tombant du ciel, ailleurs, il pleut du sang. D'étranges cris sortant des cavernes résonnent, ébranlant l'ennemi. Mais du cœur nous redonne, le vaincu doit périr, et tous vont le raillant. Le fier vainqueur rend grâce à son Dieu bienveillant. Des millions de voix d'elles-mêmes s'unissent, et pour un Tedum Landamus retentissent. Moi, je tourne ce que je fis bien rarement. Mon regard en mon cœur, à ce suprême instant, un prince jeune et gai gaspille ses journées. La valeur du moment, il l'apprend des années. À vous, ces 4 grands, je me lie en ce jour pour gérer ma maison, mon empire et ma cour, au premier. Toi, prince, le héros qui rangea notre armée, par qui fut au combat sa vaillance animée, guide-la dans la paix pour un devoir normal. Prends le glaive et deviens mon archimaréchal. L'archimaréchal. Fidèle au dedans de l'Empire naguère, tes soldats ont gardé le trône à la frontière. Accepte que par nous, dans le vaste château ancestral, un festin se soit ouvert bientôt. J'userai de ce glaive nu de telle sorte qu'il te soit une éternelle escorte. L'empereur, au second. Toi qu'on vit homme aimable autant que courageux, sois archi-chambellan, métier bien périlleux. Des gens de ma maison devient le chef suprême, eux qui, ce que le rend, sont sans cesse un problème. Et dans l'honneur, par ton exemple, enseigne-nous l'art de plaire à ton maître, à la cour, bref, à tous. L'archi-chambellan. Aide ton grand dessein à faveur peut conduire. Sache, utile au meilleur, au méchant ne pas nuire. Être clair sans mensonge et sans ruse apaisée. Lis dans mon cœur, Seigneur, je suis récompensé. Pouvons-nous en penser à la fête nous rendre? Je suis pour t'accueillir, le bassin d'or te rendre. Je garde tes anneaux, quand ta main à loisir se rafraîchit dans ton regard et mon plaisir. L'empereur. Aujourd'hui mon front grave est bien loin de la fête, mais sois. Car dans la joie, œuvre meilleure est faite. Au troisième. Grand écuyer tranchant, tu gouvernes dès lors, chasse et basse-cour métaillés au dehors. Fais que selon les mots, en tout temps, sur ma table, viennent les plats que j'aime en façon délectable. Le grand écuyer tranchant.
Heureux d'un jeûne strict, je me ferai devoir, si tu n'as point les mets que tu voudras avoir, il faut qu'à la cuisine encore je m'associe, pour le produit lointain, la saison raccourcie. Bien qu'un luxe exotique ou précoce n'ait pas pour toi l'attrait d'un simple et solide repas, l'empereur au 4e. Puisqu'on ne parle ici que de réjouissance d'un échanson jeune héros, veille l'apparence, veille à la cave et fait mon archi-chanson. Que les vins les meilleurs l'emplissent à foison, sois sobre car plus loin qu'une gaieté sereine, il ne sait pas qu'ici l'occasion t'entraîne. L'archi-chanson. Prince, qu'à la jeunesse on veuille se fier, on la verra bientôt en homme se muer. Mais si je me transporte aussi jusqu'à la fête, j'ornerai ton buffet de manière parfaite. Vase d'or et d'argent, tout le luxe à la fois. D'une coupe à ton gré, j'ai d'abord fait le choix. Verre clair de Venise, où veille l'allégresse. Bonifant le vin, protégeant de l'ivresse, certains attendent trop de merveilleux trésors. Toi, ta sobriété te garde mieux encore. L'empereur. Ce que je vous destine en cette heure historique, vous en croyez ici ma bouche véridique, mon auguste parole en garantit le don. Mais l'écrit doit venir en confirmation. Il faut la signature. Or, heureuse fortune, voyez, l'homme qu'il faut vient à l'heure opportune. Entre l'archevêque, archi-chancelier. Quand la pierre angulaire assure bien la voûte, c'est pour l'éternité qu'on a construit sans doute 4 princes sont là. Nous venons d'arrêter comment cour et maison feront pour subsister la totalité de notre vaste empire. Les 5 avec vigueur auront à la conduire. Ils brilleront d'abord par leurs possessions qui recevront par mois 9 dimensions. Sur les biens de ceux-là qui de nous s'écartèrent, quel pays, mes féaux, ses promesses confrères. Plus le droit d'ajouter à toute occasion par achat, par échange et dévolution à ces biens, assortis de jouissances entières, ainsi qu'il appartient au seigneur d'une terre, juge, vos jugements n'auront point de recours. Nul appel ne vaudra contre votre autre cour. Impôts, sang, dons gratuits, dons d'escorte, péage, monnaie et mine et sel sont à vous en partage. Enfin, ma gratitude en son infinité vous élève en un rang bien près de la majesté. L'archevêque, j'exprime au nom de toute notre reconnaissance, nous rendant forts, tu consolides ta jouissance. Non, ta puissance, putain de merde. L'empereur, je veux donner aux 5 plus hautes dignités. Je vis pour mon empire et jouis de santé. Mais mon œil remontant de mes aïeux la chaîne, loin du présent actif, voit menace certaine. Moi-même un jour de vous je devrais m'éloigner. Mon successeur, vous aurez à la désigner. À l'autel, menez-le pour couronner sa tête et que s'achève en paix ce qui fut la tempête. L'archi-chancelier, fier au fond de leur cœur, voit, très bas inclinés, les princes de la terre à tes pieds prosternés, tant que d'un sang loyal nos veines se remplissent, soyons le corps par qui tes desseins s'accomplissent. L'empereur. Enfin, que tout ce que nous venons d'établir, par l'écrit, et le sceau reste à tout l'avenir. Vous avez sur vos biens tous les pouvoirs possibles, sous réserve pourtant qu'ils soient indivisibles, que même accru, ce dont nous avons doté sur l'aîné de vos fils soit en tout reporté. Sur parchemin, je vais transcrire à l'instant même, don pour l'Empire, et nous, cette charte suprême. Puis, la chancellerie opposera le sceau, sur le nez que ton sein revêtira bientôt. Allez donc que partout cette grande journée puisse être dans le calme à présent médité. Les princes temporels s'éloignent. Le prince spirituel, parlant sur un ton pathétique. Le chancelier s'en va, mais l'évêque est resté, qui doit se faire entendre avec sérénité, car son cœur paternel s'afflige et s'inquiète. L'empereur. Parle, pourquoi l'angoisse en cette heure de fête? L'archevêque. Quelle amère douleur de voir en cet instant ta tête si sacrée alliée à Satan, affermie sur ton trône, ou du moins je l'espère, hélas, c'est au mépris de Dieu, du très saint Père, qui le sachant voudra de sa foudre punir ton empire pécheur, voire l'anéantir. Il n'a point oublié comme au moment suprême à ton couronnement, jaillit du diadème. Cet éclair et de ta grâce a mis en liberté ce maudit mage insulte à la chrétienté. Mais vite, bats ta coulpe, et d'un bonheur coupable, remets au sanctuaire une part raisonnable, cette vaste colline où fut ton pavillon, où pour te protéger parut plus d'un démon, au prince de mensonges, où tu prêtas l'oreille, fais-en don. Repentant, pour que l'église y veille, ensemble la montagne et les sombres forêts, les hauteurs verdoyants, magnifiques prés, lacs poissonneux, éclairs et ruisseaux par dizaines qui vont en serpentant se perdre par les plaines, larges vallées et champs, sans en rien retenir. Pour que ta grâce enfin suive ton repentir. L'empereur. Ma faute fut bien lourde, et son poids m'épouvante. Assigne librement le prix qui te contente. L'archevêque. D'abord, que tout ce lieu du péché profané au culte du Très-Haut soit aussitôt donné. Je vois les murs puissants en esprit déjà naître, les rayons du matin dans le cœur apparaître. Plus l'édifice entier en croix se déployant, la nef grandir, monter,
pur bonheur du croyant. Par le noble portail, la foule ardente approche, le val, le mont s'emplit d'un premier chant de cloche qui vibre dans le ciel où s'élancent les tours. Le pénitent y cherche une neuve existence. La consécration, bientôt viennent ses jours. Pour suprême ornement, recevra ta présence, l'empereur. Puis cette grande œuvre annoncer la ferveur qui m'absout et me pousse à louer le Seigneur. Assez, mon âme ici se transcende, ravi, l'archevêque. En tant que chancelier, cet acte j'expédie, l'empereur. Un document formel qui confirme le don à l'Église est joyeux, je le signerai donc. L'archevêque qui a pris congé fait une fausse sortie. Puis tu se consacreras à l'œuvre qui commence tous revenus courants, sans dîmes, redevances, à jamais pour couvrir les frais de l'entretien. Il est toujours coûteux d'administrer un bien. De plus, pour qu'en ce lieu désert, vite on construise. Tu donneras de l'or prélevé sur ta prise. Ce n'est pas tout encore, car nous aurons besoin d'ardoises, chaux et bois, parfois venus de loin. Pour le transport, le peuple incité par la chair, l'Église bénira ceux qui voudront le faire. Il sort. L'empereur, c'est un très lourd péché qu'il me faut racheter, et ces sorciers maudits vont bien cher me coûter. L'archevêque, revenant encore avec une profonde révérence. Pardon, tu concédas les plages de l'Empire à l'homme irréprouvé, mais nous le mettrons, sire. Au banc, si nous n'avons encore sur ces biens ici, dîmes, sens et champards et redevances aussi. L'empereur avec humeur. Ce pays sous la mer n'a pas même d'existence. L'archevêque. Le temps aide le droit doublé de patience. À ta promesse nous aimons nous confier. Il sort. L'empereur seul. Que ne m'arrache-t-on l'empire tout entier? Acte 5. Le dernier acte de Faust partie 2. La dernière partie d'ailleurs. En plein air. Le voyageur. Voilà dans la force de l'âge mes sombres tilleuls d'autrefois. Après ce long pèlerinage, ce sont bien eux que je revois. Et voici l'humble maisonnette dont le toit n'avait abrité, lorsque l'orage et la tempête sur ces dunes n'avaient jeté, comme j'aimerais, à voix haute, bénir le couple généreux serviable dont je fus l'hôte. Mais il était déjà bien vieux, bonnes gens, Dieu les récompense. Vais-je appeler, frapper, salut à vous, si le destin voulut, de votre douce bienveillance vous conservez la jouissance. Baucis. Entre doucement étranger, pas de bruit. Mon époux sommeille, dormir au vieux doit ménager, le travail d'une courte veille. Le voyageur. Mère, il serait donc vrai, dis-moi, qu'à nouveau je te remercie? Car jadis ton époux et toi, de jeune homme, ont sauvé la vie. Es-tu bien la Baucis d'alors, qui nourrit ma bouche expériente entre le mari? Philémon, dont la force ardente au flot arracha mes trésors, les flammes d'un feu secourable, votre cloche, au son argentin, devrait dénouer les destins de cette aventure effroyable. À présent, je veux m'avancer, contempler la mer infinie, que je m'agenouille et je prie, tant je sens mon cœur m'oppresser. Il avance sur la dune. Philémon, à Baucis. Parmi les fleurs du jardin, vite, met la table pour le repas. Tandis qu'il s'effraie et s'agite, ce qu'il voit, il ne le croit pas. Debout, près du voyageur. La vague qui, dans sa colère rude, écumante, vous roula, fit place au paradis sur terre. À ce beau jardin que voilà, j'aurais aidé, mais la vieillesse ne m'en permettait plus le soin. Tandis que ma force me laisse, la vague aussi s'en va bien loin. Hardi valet d'un maître sage creuse, endigue à la fois, la mer voit restreindre ses droits. On s'occupe son héritage, partout on voit les prés verdir, hameaux, jardins, forêts, terrasses. Mais c'est le moment d'en jouir, avant que le soleil s'efface. Ces voiles, loin de sur l'horizon, pour la nuit, vont chercher asile. Oiseaux rentrant à la maison, car là-bas est le port tranquille. Vois la mer, c'est ce bleu ruban. Cette ligne la plus lointaine, mais de droite à gauche s'étend un vaste et populeux domaine. À table, tous trois dans le petit jardin. Baucis. Tu ne peux plus rien avaler, muet devant un tel spectacle. Philémon. Il veut comprendre le miracle. Dis-lui, toi si prompte à parler. Baucis. Un prodige, la chose est claire. Mais qui fait toujours mon tourment, car il y a eu dans cette affaire beaucoup de louches, assurément. Philémon. En lui concédant le rivage, l'empereur est-il à blâmer? Un héros vient le proclamer, sonnant la trompe à son passage. Ils se sont d'abord installés, là-bas, sur la dune prochaine, tente, hutte, puis dans la plaine, bientôt s'édifie un palais. Baucis. Le jour, les valets se bousculent, pelle, pioche, voient en vain. La nuit, des flamèches circulent. La digue est là le lendemain. Le sang de victimes ruisselle. Des plaintes sonnent dans la nuit. Vers la mer, la flamme étincelle. Au jour, un canal est construit. L'homme est sans Dieu. Il voudrait prendre notre cabane, notre bois. C'est un bon voisin, à l'entendre. Pourtant, il faut subir ses lois. Philémon. Mais il nous en offre une fortune, un bien sur les terrains nouveaux. Baucis. Non, reste fidèle à ta dune. Ne crois pas en pays des eaux. Philémon. Allons à la chapelle proche, voir du soleil l'ultime adieu. Prions, faisons tinter la cloche et fions-nous à l'ancien Dieu. Le palais. Vaste jardin d'agrément, grand canal en ligne droite, Faust, à l'âge le plus avancé, marche et médite.
Lincé, le veilleur, parlant dans un porte-voix. Le soleil baisse et voici dans la joie que les derniers vaisseaux rentrent au port. Plus près, une grande barque est en voie. Par le canal d'accoster, sur ce bord, ses pavillons frémissent sous la brise. Les mâts au ciel montent avec raideur. Le matelot bénit ton entreprise. Si tard encore te comble le bonheur. La cloche sonne sur la dune. Faust, sursautant. Maudit tintement. Ce bruit qui m'irrite, comme un coup de feu semble me blesser. Moi en royaume, aux yeux s'étend sans limite. Mais là, dans mon dos, on vient m'agacer. Elle me redit la voix importune, qu'il n'est pas entier mon immense bien. Le clos de tilleul, la bicoque brune, le clocher moisi, cela n'est pas mien. Veux-je aller rêver sur cette colline, une ombre étrangère accroît mon souci. Épine en mes yeux, sous mes pieds épine. Oh, que je voudrais être loin d'ici. Le veilleur, comme ci-dessus. La barque aux 100 couleurs arrive, glissant joyeuse, au vent du soir. Sac, caisse, coffre componvoir, n'entrave pas sa course vive. Barque magnifique avec un chargement abondant et bariolé de produits exotiques. Méphistophélès et les trois vaillants. Chœur. Déjà l'on débarque, déjà nous rentrons. Salut au Seigneur, salut au patron. Ils descendent et les marchandises sont débarquées. Méphistophélès. Nous avons fait des coups de maître, heureux si le patron veut bien le reconnaître. Partis de 2 vaisseaux d'abord, avec 20 nous rentrons au port. Les grandes choses que nous fîmes se voient à notre cargaison. La libre mer fait les esprits sublimes. Qui songe alors à la raison? De la main leste c'est l'empire. Comme on prend un poisson, on peut prendre un navire. Et quand on est maître de 3, on s'empare du 4e. Le suivant est alors en un péril extrême. La force nous tient, lieu de droit. Du quoi? Non du comment, c'est la philosophie. Ou bien je suis un âne en navigation, ou bien guerre et commerce avec piraterie. Font une trinité sans séparation. Les trois vaillants. Ni merci, ni salut, ni merci. Est-ce donc pour monsieur de fumier que ceci? Il prend l'air dégoûté, il nous fait la grimace, ce trésor à ses yeux ne rencontre pas grâce, Méphistophélès. Ne réclamez pas un autre salaire, vous prîtes là-bas, votre part entière, les vaillants. C'était jeu d'enfant, minime avantage. Nous voulons pour tous un égal partage, Méphistophélès. Là-haut, salle à salle, arrangez d'abord, qu'on le voit ensemble. Tout notre trésor, s'il vient et contemple autant de splendeur, et qu'il en calcule toute la valeur, il ne se fera plus tirer l'oreille, et la flotte aura faite sans pareil. C'est demain que viendront nos beaux oiseaux des îles. Je prendrai bien soin d'eux, ainsi soyez tranquilles. La cargaison est débarquée. Méphistophélès à Faust. C'est l'œil amer, la mine consternée, que tu reçois ce bonheur infini. Quand ta sagesse est enfin couronnée, que le rivage à la mer est uni, que cette mer adepte accepte du rivage, les beaux vaisseaux gréés pour le voyage, que du palais tu peux sans te vanter dire aujourd'hui « Je gouverne le monde », car c'est ici que tout put débuter. On n'y voyait qu'une hutte à la ronde, puis on creusa ce très étroit fossé, où maintenant l'eau jaillit sous la rame, grâce au labeur des tiens, à ta grandeur d'âme. La mer, le sol t'ont bien récompensé. C'est ici, donc. Faust. Ici, place maudite, c'est ici qui mérite. Je te le dis à toi, ô l'homme rusé. Jour après jour, j'en ai le cœur brisé. Mais c'en est trop, ma patience est lasse et cependant j'ai honte d'en parler. Les vieux là-haut devraient céder la place. C'est au tilleul que je veux m'installer, car ce bosquet dont je ne suis pas maître est plus pour moi que le vaste univers. J'aurais voulu, pour pouvoir reconnaître la plaine au loin, tous nos travaux d'hiver. Faire un balcon à travers le branchage et contempler de là, d'un seul regard esprit humain ta sublime œuvre d'art. Ces pays neufs qu'au peuple l'on partage. Mais je ne sais, pour moi, pire malheur, que de manquer, au sein de la richesse, ce son de cloche et ces tilleuls en fleurs. C'est une église, un caveau qui m'oppresse. L'immensité de mon vouloir est sur ce sable sans pouvoir. Comment surmonter cet ouvrage? La clochette sonne et j'enrage. Méphistophélès, bien entendu, cette secrète envie ne peut manquer de te gâcher la vie. Et toute oreille noble, assurément, doit s'offusquer d'un pareil tintement. Ce dingue maudit et ridicule, obnubilant le plus gai crépuscule, et se mêlant à tout événement du premier bain jusqu'à l'enterrement, comme si de ce dingue à ce dong qui l'achève l'existence était en vain rêve. Faust. Ce sens borné, cette obstination au plus beau gain faisant obstruction, c'est un tourment si profond et effroyable que l'on se lasse enfin d'être équitable. Méphistophélès. Pourquoi tant te formaliser? Depuis longtemps ne dois-tu pas coloniser? Faust. C'est bon, allez. Et que d'eux l'on dispose. Tu sais, cette belle propriété que pour des vieux j'ai mise de côté. Méphistophélès. On les enlève et puis on les repose. En un clin d'œil, le couple est rétabli. La violence était fort peu de choses. Un beau séjour achèvera l'oubli. Il donne un coup de sifflet aigu.
entre les trois vaillants, Méphistophélès. Venez, suivons les plans que le maître a conçus, et nous aurons demain une fête navale, les trois. Puisque le vieux seigneur nous a si mal reçus, vivement à demain, la fête où l'on navale. Méphistophélès ad spectatores. Il n'y a rien de neuf dans ces événements. La vigne de Naboth remonte à fort longtemps. Nuit profonde. Lyncée, le gardien de la tour, chantant du haut du donjon. Pourvoir, mis sur terre, veilleur par métier, gardien de la tour, le monde me plaît. Au loin je regarde et je vois tout près étoiles et lunes, chevreuils et forêts. Splendeur éternelle, quand tout j'aperçois comme vous me plûtes, je me plais à moi. Mes yeux, quel spectacle immense et nouveau. À quoi qu'il advienne, cela fut si beau. Pause. Ce n'est pas pour mon seul plaisir que je suis en si haute place. Je sens quelque affreuse menace du monde obscur prêt à jaillir. Un flot d'étincelles flamboie. Tilleul dans votre double nuit. La fournaise monte rougeoie, du souffle de l'air se nourrit. La hutte au toit de mousse humide n'est plus à présent qu'un brandon. Il faudrait une aide rapide. Quoi, nul secours ne viendra donc ? Les bons vieux, qui toute leur vie du feu se souciaient si fort, sont victimes de l'incendie. Quel effroyable coup du sort ! La flamme en rouge, ronge, ardente, la mousse noire, la charpente, les pauvres gens n'auront-ils pas fui l'enfer ouvert sous leurs pas ? Des langues de feu montent vite, éclairent parmi les fondaisons. Et le branchage sec crépite, s'abat, flambant sur la maison. Mes yeux, votre trop bonne vue, vous rend témoin de tant de mots. La chapelle encore est perdue, croulant sous le poids des rameaux. Des flammes vives aiguisées dansent au crime embrassé. Jusqu'aux racines, les troncs creux se consument en pourpre feu. Longue pause, chant. Ce que le regard contempla, des siècles durant n'est plus là. Faust sur le balcon tourné vers les dunes. Quelle est d'en haut cette chantante plainte ? Les mots ici, le son viennent trop tard. C'est mon veilleur qui gémit, et la crainte se glisse en moi d'un malheureux hasard. Si tout n'est plus que charbon, masse noire, où le bosquet de tilleul a grandi, nous construirons vite un observatoire. Pour contempler jusque dans l'infini, je vois de là la nouvelle demeure, où ce vieux couple à présent abrité en bénissant ma générosité, heureux vivra jusqu'à dernière heure. Méphistophélès et les trois en bas. Nous revenons au trop pressé. Pardon, cela s'est mal passé. Nous frappons, heurtons à la porte, on s'obstine de ne pas ouvrir. Nous cognons secours, de sorte que ce vieux bois prêt à pourrir s'abat. Le grand cri et la menace ne leur font pas vider la place comme toujours en pareil cas. On n'entend pas, on ne veut pas, mais nous, sans tarder davantage, leur avons fait plier bagage. Les deux n'ont pas souffert vraiment. Ils sont morts de peur sur le champ. Un homme caché l'a fait rage. Prétend se battre et est étendu. Mais dans l'ardeur de la bataille, du charbon partout répandu a fait flamber un tas de paille. Le feu qu'on ne peut empêcher. À tous trois leur sert de bûcher. Faust. N'avez-vous rien compris ? Obéissance étrange. S'agissait-il d'un vol ? Je voulais un échange. Je hais, je maudis votre action de fou. Partagez la faute entre vous. Le cœur. Voilà qui se répète une parole antique. Cède à la violence et subis en la loi. Si tu veux résister, te montrer héroïque, engage ta maison. Tout est bien, et puis toi. Faust sur le balcon. Les étoiles là-haut sont maintenant voilées. Le feu baisse et ne brûle plus que radouci. Un frisson d'air parfois, des flammes ranimées apportent jusqu'à moi l'odeur et les fumées. Ordonnez vite, exécutez trop vite aussi. Mais quel spectre dans l'air semble venir ici ? Minuit. Entre quatre femmes vêtues de gris. La première. Je suis le besoin. La seconde. Et je suis la faute. La troisième. Je suis la misère. La quatrième. Et moi le souci. Trois d'entre elles. La demeure est close. Un riche en est l'autre. Nous ne pouvons pas pénétrer ici. Le besoin. Moi je me fais ombre. La faute. Et moi je m'efface. La misère. Le regard blasé s'écarte de moi. Le souci. Un trou de serrure et le souci passe, où vous, ô mes sœurs, n'avez aucun droit. Le souci disparaît. Le besoin. Partons, ô mes sœurs, aux grises cohortes. La faute. Partout où tu vas, la faute l'escorte. La misère. La misère aussi suivra votre sort. Toutes trois. Étoiles fondées et fuyez nuages, de loin, de bien loin, et de très longs voyages. Notre sœur approche la mort. Faust dans le palais. J'en ai vu venir 4 et 3 sont repartis. Leur voix ne m'arrivait que faible. Putain, l'encre elle marche, l'encre elle est défoncée. Faible. Amorti. N'ai-je pas entendu que l'on parlait de sort ? Une rime sinistre en écho disait mort. Son creux voilé, venant de fantômes sans doute. Jamais, à ciel ouvert encore, je n'ai lutté. Magia, je voudrais t'écarter de ma route. Oublier les secrets de ton livre enchanté. Ne puis-je en somme seul t'affronter, ô nature ? Être homme alors vaudrait d'encourir l'aventure.
et ne le tais-je pas avant d'avoir plongé dans l'ombre où j'ai maudit et le monde et moi-même. L'air aujourd'hui de tant de spectres s'est chargé, que nul ne sait comment résoudre ce problème, lorsqu'à nos yeux, un jour clair et lucide à lui, s'abat les seins, confus des rêves de la nuit. Revenons-nous, joyeux, foulant le vert bocage. Un cri d'oiseau, ce cri, c'est un mauvais présage. De superstitions sans cesse environnées. Nous la voyons partout, elle annonce, elle ordonne. Et nous restons muets, éblouis, étonnés. Qu'est-ce ? La porte grince, il n'est entré personne. Est-il ici quelqu'un ? Le souci. Faut-il répondre oui ? Faust. Eh bien, qui donc es-tu ? Le souci. Je suis cela, Sophie. Faust. Éloigne-toi d'ici. Le souci. Ma présence s'explique. Faust. En colère d'abord, puis s'apaisant un part. Non, n'employons pas la formule magique. Le souci. Même lorsque nulle oreille ne m'entend, au cœur je veille, sous plus d'un déguisement. Je dispense mon tourment sur l'onde ou dans la campagne. Partout je vous accompagne, flatté comme reprouvé. Non cherché, toujours trouvé. Du souci, jusqu'alors, restas-tu préservé. Faust. Je n'ai fait que courir la terre, saisissant en cheveux tout désir qui passait, sans retenir ce qui hors de ses mains me glissait. Laissant ce dont je ne pouvais me satisfaire, je n'ai que convoité, puis ensuite accompli, puis voulu, de nouveau, sans que rien ne m'arrête. J'ai traversé ma vie ainsi qu'une tempête, grand, puissant, puis plus sage, aujourd'hui radouci. Je le connais assez le cercle de ce monde. Et quant au-delà, quant à l'au-delà, qu'en pouvons-nous savoir ? Fous, dont l'œil clignotant en cet abîme sonde, qui sont semblables au ciel prétend s'apercevoir. Qu'il reste sur le sol qu'ici-bas il s'attache. Le monde est-il muet pour qui remplit sa tâche ? Qu'a-t-il besoin d'errer à travers l'éternel ? Ce qu'il aura connu devient un bien réel. Qu'il suive jusqu'au bout sa terrestre journée, sans qu'un fantôme vînt dans sa marche obstinée le trouble et qu'il découvre en bonheur et tourment, lui qui ne comblera jamais un seul moment, le souci. Celui que je prends sous mon aile, le monde est pour lui sans appât. À ses yeux, envahis d'un brume éternel, le soleil ne se lève et ne se couche pas. Bien que ses sens clairs ne le leurrent, en lui les ténèbres demeurent. Les trésors qu'il pleut regarder, en vain veut-il les posséder. Bonheur, malheur, tout l'importune. Il meurt de faim dans la fortune, que ce soit délice ou chagrin, il les renvoie au lendemain. Sans cesse à l'avenir, il rêve, et plus rien, jamais, il n'achève. Faust, tais-toi donc. Penses-tu m'assujettir ainsi ? Je refuse d'ouïr ces absurdités-ci. Va-t'en, ton sinistre verbiage en voudrait jusqu'au plus sage. Le souci. Doit-il aller ? Doit-il venir ? Il hésite à n'en plus finir. Au milieu d'une large route, il tâtonne, erre dans le doute, toujours plus avant il se perd, voit toute chose de travers, pour autrui, pour lui-même gêne, cherchant son souffle, hors d'haleine, presque sans vie et respirant, ni soumis, ni désespérant, et ballottant ainsi sans cesse, d'amère inaction en devoir qui l'oppresse. Libéré, puis soudain saisi d'épuisement, puis un demi-sommeil, un triste apaisement, le tient comme cloué sur place, présage de l'enfer qui le menace. Faust. Ah, fantôme maudit, comme vous maltraitez le pauvre genre humain, toujours le tourmentez, vous transformez ainsi les jours les plus passables en un nid de chaos de mots inextricables, des démons comme il est dur de se libérer. Le nœud spirituel ne peut se séparer. Mais ton pouvoir, souci, si sournois qu'il puisse être, je ne veux pas le reconnaître. Le souci. Apprends-le donc, tandis qu'enfin, en te jetant mon sort, je pars et te défie. Aveugle l'homme l'est tout le long de sa vie. Toi, deviens le Faust, à la fin. Faust. La nuit semble s'accroître et se fait plus profonde. Mais au-dedans, mon cœur rayonne de clarté. Et ce que j'ai conçu doit être exécuté. La parole du maître, elle seule, est féconde. Allons, debout, valet hors du lit maintenant. Montrez avec bonheur l'audace de mon plan. Saisissez vos outils, maniez pioche et pelle, accomplissez bientôt tous les projets prescrits. À l'ordre rigoureux, comme aux rapides ailes, sont toujours réservés les plus superbes prix. Que faut-il pour que le grand œuvre s'accomplisse ? Un seul esprit pour 1000 bras à son service. Grand péristyle du palais, flambeau. Méphistophélès, en surveillant, marchant devant. Approchez, entrez promptement, mais vacillant les murs. Tendons, bandelettes, ossements, font vos dominatures, les murs en cœur. Nous avançons pour te servir. On nous a dit l'histoire, ne devenons-nous pas obtenir un vaste territoire ? Voilà les piquets affilés. Pour arpenter la chaîne, pourquoi fûmes-nous appelés ? Aucun qui s'en souvienne. Méphistophélès. Ce n'est point œuvre d'art qu'on vous réclame ici. Mesurez d'après vous, et point trop de soucis, que le but grand de vous s'allonge sur la terre. Vous autres alentours arrachez ce gazon, et selon qu'on le fit naguère, pour nos pères creusez un rectangle assez long. Et voilà, du palais à l'étroite maison. C'est aussi bêtement que finit le mystère. Les murs creusant avec des gestes moqueurs. Jeune, je vivais et j'aimais.
J'en sentais une joie extrême. Partout où l'on chantait, riait, mon pied se portait de lui-même. Mais voici que l'âge, sournois, son coup de béquille me porte. Sur le seuil du tombeau je chois. Pourquoi s'ouvrait donc cette porte? Faust sortant du palais et tâtonnant sur les montants de la porte. Comme me réjouit le cliquetis des bêches. Tous ces gens s'échinent pour moi, de la terre comble les brèches, assignent aux vagues de leurs droits, entourent la mer d'une chaîne. Méphistophélès à part. Cependant, toute cette peine devra nous profiter enfin, tes quêtes et digues sans lacune, elle prépare à Neptune, diable de l'onde, un beau festin. Vous êtes perdus, quoi qu'on fasse, les éléments ne sont acquis et la destruction menace ce que vous avez entrepris. Faust, surveillant. Méphistophélès. Oui, Faust, je veux que tu fasses en sorte d'avoir des travailleurs en foule par milliers, prends-les par la douceur, par la manière forte, paye ou séduit, voire au besoin racole-les. Je veux que chaque jour, on me donne nouvelle de combien a grandi le fossé commencé. Méphistophélès à mi-voix. Si j'en crois ce qu'on dit de la tâche réelle, il s'agit d'une fosse et non pas d'un fossé. Faust. Jusqu'à ces monts lointains s'étend un marécage, empoisonnant tous les terrains repris. Ce serait le dernier et le suprême ouvrage que d'assécher tous ces marais pourris. À bien des millions, j'ouvre ainsi des conquêtes pour vivre librement, sinon en sûreté, préverdoyant, fécondant. Là-bas, hommes et bêtes, sur les terrains nouveaux, marchent avec fierté, s'établissent partout sur la forte colline, dont un peuple hardi sut dresser le rempart. Dehors, jusqu'au sommet, rongeant de toutes parts, si le flot furieux veut percer la muraille, chacun court à la brèche et d'un élan travaille. Oui, je suis convaincu de cette vérité. Et c'est l'ultime mot de la sagesse. Seul mérite la vie avec la liberté, qui doit chaque matin les conquérir sans cesse. Ainsi, toujours actifs, cernés par le danger, enfin hommes vieillards verront les jours changer. J'aimerais contempler ce peuple qui se presse, libre sur un sol libre, en son sein me plonger. Alors je pourrais dire à cet instant qui passe, arrête-toi, tu es si beau. Car de mes jours mortels, au grand jamais la trace ne pourra sombrer au tombeau. Dans le pressentiment de mon bonheur extrême, je jouis maintenant de cet instant suprême. Faust tombe en arrière. Les lémures le saisissent et l'étendent sur le sol. Méphistophélès. Comblé de nul plaisir, de nul bonheur content, vers des spectres changeants, que son regard dévore, il court, mais ce médiocre, vide, ultime instant, le malheur voudrait le retenir encore. Lui qui si fort me résistait. Le temps l'emporte enfin, le vieillard gît à terre, l'heure s'arrête, le cœur. Elle s'arrête, elle se tait. Comme minuit, l'aiguille tombait aussi. Méphistophélès. Elle tombe et voilà que tout s'est accompli. Le cœur, tout est fini. Méphistophélès. Fini? Mot vrai m'embête. Pourquoi fini? La fin, le pur néant, identité parfaite. Alors pourquoi l'éternelle création? Au néant du créer la disparition. Tout est fini. Quand pouvons-nous connaître? Autant prétendre alors qu'il n'y a jamais eu d'être, mais l'être tourne en rond comme un objet réel. J'aimerais presque autant moi le vide éternel. Mise au tombeau. Un lémur en solo. Quelle maison, qui donc a pu si mal manier pioche et pelle? Lémur en cœur. Haute vague, de lin vêtue, elle est encore pour toi trop belle. Un lémur en solo. La salle, on n'a rien mis dedans. Où sont chaises à table? Lémur en cœur. C'est loué pour si peu de temps. Les créanciers sont innombrables. Méphistophélès. L'esprit va s'évader de ce corps misérable. Je vais lui présenter le pacte écrit de sang. Mais il existe tant de moyens à présent de voler ses âmes au diable. Malcommode est le vieux chemin. Sur le nouveau, l'on ne nous aime guère. J'ai jadis tout réglé de la main. Mais maintenant, j'ai besoin d'auxiliaires. Pour nous, tout va mal aujourd'hui. Tradition, vieux droit, tout est détruit. On ne peut se fier aux lois accoutumées. L'âme, jadis, sortait dès le dernier soupir. Comme souris au vol, je pouvais la saisir. Clic, et je la tenais dans mes griffes fermées. Oh putain, là, il y a un putain de tirade. Je suis galéré. Maintenant, elle hésite et reste au triste endroit. Dans l'ignoble maison du cadavre à l'étroit, les éléments les éléments que me la haine. La chasse à grande honte et surtout à grande peine, et moi, je reste là des heures et des jours. Où, quand, comment, la question revient toujours. La vieille mort n'a plus sa promptitude antique. Le si même longtemps demeure hypothétique, et tel membre raidi que mes yeux convoitaient, devant moi brusquement, revivaient, s'agitaient. Geste fantastique de conjuration et de commandement. Approchez, approchez, et doublez l'entrejambé seigneur de cornes droites et de cornes courbées, diable de vieilles roches et de tout l'univers. Apportez avec vous la gueule des enfers. Il est vrai que l'enfer a plus d'un orifice, pour engloutir selon mérite ou dignité, mais sans doute qu'aussi pour ce dernier office, l'avenir montrera moins de rigidité. La gueule horrible de l'enfer s'ouvre à gauche. Je vois les crocs ouvrir. De la voûte du gouffre, un océan de feu s'échappe avec fureur, et derrière apparaît, dans les vapeurs de soufre,
La cité flamboyante, en éternelle ardeur. La flamme jusqu'aux dents vomit sa rouge haleine. Des damnés, pensant fuir, s'approchent en nageant. Mais ils sont déchirés par une affreuse hyène et doivent refluer dans le fleuve brûlant. Que des détails encore on y pourrait dépeindre. Chaque mot est rempli d'horribles visions. Mais c'est bien ce qu'il faut, car le pêcheur doit craindre, qui tient cela pour rêve et pour illusion. Au gros diable à la corne courte et droite. Allons, grédin, pensu, à la flamblante joue, qui du soufre infernal a abhorré la couleur. Et vous, mes gros rustaux dont la nuque se noue, là-dedans, du phosphore épiez la lueur. C'est l'âme, la psyché, qui veut ouvrir son aile. Vous me l'extirperez, ce misérable ver. De mon cachet d'abord, il faut que je la scelle. Puis, vous l'emporterez dans le feu de l'enfer. Surveillez la région basse. Gros ventru, c'est votre devoir. Parfois, c'est là qu'elle se place, on ne peut jamais bien savoir. Elle prend l'ombilic aussi pour domicile. Surveillez-la souvent, c'est par là qu'elle file. Au diable maigre à la corne longue et courbée. Et vous, mes muscadins, mes grenadiers géants, tenez vos mains en l'air, soyez prompts à l'esquive. Et la griffe leste, ouvrez vos bras béants, afin de m'attraper la vive fugitive. Dans la vieille maison, elle ne peut tarder, et le génie en haut veut déjà s'évader. Gloire venant d'en haut à droite. La cohorte sieste. Avancez, messagers, vous, du ciel protégé, d'un vol calme paisible, aux pêcheurs grâce entière, animer la poussière, à chaque être en passant, faire un signe apaisant, c'est l'effet bienfaisant du cortège impassible. Méphistophélès. Qu'entends-je son hideux et musique maudit, qui vous vient de là-haut dans un jour odieux, c'est la bouillie hermaphrodite, dont le goût des bigots se régale le mieux. Vous autres, vous savez comme autant exécrables, nous jurions ruine à tout le genre humain, mais nos inventions les plus abominables, c'est à leur piété juste à ce qu'il convient. Les voilà, ces nigauds, ces sournois pleins de charme, que de trésors déjà par eux subtilisés. Pour nous combattre, ils nous ont pris nos propres armes, diables aussi, mais déguisés. Une défaite ici serait honte éternelle. Tous autour de la tombe et serez-vous près d'elle. Cœur des anges, répandant des roses. Rose aveuglante, odeur s'ambroisie, semant ruisselante en secret la vie, son hameau pour elle que du bouton frêle, chaque fleur éclose au printemps joyeux renaît vert et rose, entouré de cieux, celui qui repose, Méphistophélès. Vous tremblez, reculez, d'enfer est-ce l'usage, laissez-les donc semer, faites face au danger, qu'à son poste chacun s'engage, croit-il avec des fleurs mes diables enneigés? Votre souffle les fond en larmes incertaines, soufflez, mes gros soufflards, arrêtez, arrêtez. Voilà que tout leur veulent pâlit sous vos haleines, pas si fort, fermez donc vos bouches et vos nez. Vous allez trop souffler, assez, je vous l'assure, ne saurez-vous jamais garder juste mesure? Ce qui fondait, bruni, sèche, brûle à présent, des feux ardents là-haut flottent, nous menaçant. Allons, rassemblez-vous et d'un effort puissant, mais leur force s'éteint, tout leur courage cesse, la flamme étrange verse au diable sa caresse. Fleurs bien heureuses, flammes joyeuses, ange, fleurs bien heureuses, flammes joyeuses, semant l'amour, la joie ruisselle, sur tout cœur lourd, paroles belles. L'air étincelle, troupe éternelle, sème le jour. Méphistophélès. Oh malédiction, honte à vous tous mes drôles, voilà donc mes satans sur la tête à l'envers. Et tous ces gros lourdeaux, faisant des cabrioles qui vont le cul devant tomber dans les enfers, bain de feu mérité, grand bien, grand bien cela vous fasse, pour moi je ne vais pas m'écarter de la place. Toi, feu follet, va-t'en, tu peux toujours briller, tu n'es, si je te prends, qu'une ordure gluante. Quoi, tu voles encore? Mais il vient se coller sur ma nuque du soufre et de la poix ardente. Cœur des anges. Ce qui n'est pas de votre sphère, il vous convient de l'éviter. Et que votre cœur ne tolère, il ne faut pas le supporter. Et si l'on vous fait violence, opposons ferme résistance, seuls ceux qui aiment par l'amour sont introduits dans ce séjour. Je sens brûler ma tête et mon cœur et mon foie, hyper diabolique élément. Puis, plus mordant que le feu dont notre enfer flamboie, voilà pourquoi vous gémissez si tristement, ô malheureux amant, dont l'ardeur méprisée vous fait tendre le cou vers notre bien-aimé. Et moi, de ce côté, pourquoi tourner les yeux? Suis-je pas contre vous en guerre déclarée? N'ai-je pas toujours cru votre aspect odieux? Quelle étrangère ardeur en moi s'est égarée. Mais j'aime à contempler ces merveilleux garçons. Qu'est-ce qui me retient à présent de maudire? Et si je me laissais prendre par leur façon, qu'on me traite de fou, je n'aurais rien à dire. Ah, ces maudits gamins que je hais de tout cœur. Les voilà pleins, pour moi, d'adorable douceur. Mes beaux enfants, dites-moi, de la race de Lucifer aussi n'êtes-vous point? Vous êtes si jolis qu'il faut qu'on vous embrasse. Et vous arrivez fort à point, que je me trouve à l'aise en votre compagnie. Je croirais vous avoir 1000 fois fréquenté, mine de petits chats pleins de secrètes envies.
et dont chaque coup d'œil embellit les beautés. Venez d'un seul regard, accordez-moi la grâce, les anges. Nous venons, pourquoi donc nous cèdes-tu de la place ? Vois, nous nous approchons, reste si tu le peux. Les anges, par un mouvement enveloppant, occupent tout l'espace. Méphistophélès, repoussé sur l'avant-scène. Vous nous traitez, je crois, de réprouvés, infâmes. Mais vous, maître sorcier, vous ne valez pas mieux. Qui séduisez hommes et femmes, la sotte aventure, vraiment. D'amour est-ce là l'élément ? Le feu dans tout mon corps circule. Je ne sens même plus la nuque qui me brûle. Vous planez, reculez, descendez donc plus bas. Mouvez vos corps charmants de façon plus mondaine. Certes, la gravité ne vous disconvient pas. Mais un sourire, un seul, n'aurait rien qui vous gêne. Et pour moi, ce serait un tel ravissement. Je parle, vous savez, d'un sourire d'amant. Jusqu'au coin de la bouche, un petit mouvement. C'est fait. Mon grand gaillard, c'est toi, surtout que j'aime. Mais cet air de curé n'est pas des mieux venus. Regarde-moi d'un œil un peu lascif quand même. Puis, vous pourriez sans crainte aller un peu plus nul. Cette chemise à plis est morale, à l'extrême. Il se tourne. À voir ainsi, dans l'autre sens, les grédins sont aussi par trop appétissants. Cœur des anges. Tournez vers la clarté, vos feux, aimantes flammes. Que des damnés les âmes guérissent, vérité. Que loin de la colère du malin vous libère, amour universel, le bonheur éternel. Méphistophélès, que deviens-je ? Tel Job, ulcère contre ulcère, celui qui ne peut pas s'observer sans dégoût, mais triomphe pourtant quand, se contemplant tout, il se retrouve enfin avec sa race fière. La part noble du diable est sauve, maintenant que la fièvre d'amour sur la peau se répand, elle ne le brûle plus, les flammes scélérates, et je vous maudis tous, car vous les méritâtes. Cœur des anges. Saint, ardent incendie, celui que tu protèges marche avec les cortèges des bons dans cette vie, unis de Dieu glorifié, nous rejoignons l'Empire, dans l'air purifié, l'esprit respire. Il s'élève en portant la part immortelle de Faust. Méphistophélès, regardant autour de lui. Eh bien, où s'en ont-ils allés ? Ce peuple encore enfant a donc pu me surprendre en portant leur butin tout ce ciel envolé. C'est pourquoi vers la tombe ils ont voulu descendre. Unique et grand trésor qu'on me dérobe ainsi. Cette âme qui s'était remise à ma merci. Voilà que par la ruse ils ont su me la prendre. À qui me plaindre désormais ? Mes droits acquis sont perdus pour jamais. Sur tes vieux jours, odieuse tromperie, n'as-tu pas mérité cet affront si cuisant par ta honteuse étourderie ? Tant d'efforts si coûteux gaspillés à présent. Un vulgaire désir, une absurde amourette. Au vieux diable retors qui passe par la tête. Et s'il se prête au jeu ridicule enfantin, ce sage plein de ruse et de philosophie, on ne saurait juger légère la folie, qui de lui s'empare à la fin. Ravin dans la montagne, forêt, rocher, solitude. Saint Anachrorète, réparti au flanc de la montagne, installé entre les crevasses. Cœur et écho. Dans les bois qui vers nous descendent, partout des rochers se répandent, où les racines se suspendent, tronc contre tronc au loin s'étendent, le flot sur le flot rejaillit. La grotte ouvre un profond abri, là des lions muets surgissent, familiers près de nous se glissent, respectant le lieu consacré, du saint amour siège secret. Pater extaticus, s'élevant ou descendant dans les airs. Flamme éternelle de joie, lien serré d'amour qui flamboie, douleur brûlante dans mon sein, écume du désir divin, que les flèches me percent, les lances me traversent, vous, masse, broyez-moi, éclair, foudroyez-moi, que ce néant finisse, entier s'évanouisse, et que rayonne seul au ciel ton étoile fixe, amour éternel. Pater profundus, région basse, comme à mes pieds pèse l'abîme, sur l'abîme vertigineux. Tels 1000 torrents de la cime, font gronder leur flot écumeux, tel par un surinstinct s'élance le tronc de l'arbre dans les airs, tel amour ta toute puissance forme et meut tout pour l'univers. Tumulte alentour, une houle semble émouvoir bois et rochers, amicale l'onde s'écoule, dans le vallon va s'épancher, elle vivifiera la plaine, l'éclair frappant de part en part, rendra l'atmosphère plus saine, dissipant poissons et brouillards. Messager d'amour, tout proclame l'éternelle création qui s'anime à la même flamme, mon esprit froid sans passion captif des sens et que fortune, la stricte chaîne de douleur, ô Dieu, fait ma raison plus pure, illumine mon pauvre cœur. Pater Seraphicus, région moyenne. Je vois planer un nuage d'aurore à travers les cheveux flottants de ces sapins. Ah, quelle vie en ses flancs vibre encore. D'esprits nouveaux, ce sont là des essaims. Cœur d'enfant, bien heureux. Dis-nous, nous allons au Père. Qui sommes-nous? Toute bonté, tous, le bonheur nous éclaire. Vivre, quelle félicité. Pater Seraphicus. Enfants qui minuit voir paraître, armes, esprits, entreaperçus pour vos parents si tôt perdus, mais qui devaient anges renaître. Vous,
Vous sentez bien qu'un cœur aimant est là. Venez donc sans mystère, vous ignorez heureusement les âpres chemins de la terre. Descendez ici, dans mes yeux, organes créés par le monde. Usez-en et voyez par eux toute la contrée à la ronde. Il les prend en lui. Voici des arbres, un rocher, un torrent tombant de la cime. D'un bond immense, il va chercher le plus court chemin vers l'abîme. Les enfants bienheureux à l'intérieur. Ce spectacle est bien de grandeur, mais cet endroit est bien trop sombre. Il nous remplit d'effroi, d'horreur. Bon Père, rends-nous à notre ombre. Mon Père, rends-nous à notre ombre. Pater Seraphicus. Gagnez une plus haute sphère, croissez donc insensiblement, la présence de Dieu sera votre aliment. Selon la pure éternelle manière, c'est ce dont les esprits vivent jour après jour, dans les plus libres altitudes. La révélation de l'éternel amour, éclosant en béatitude. Cœur des enfants bienheureux. Cœur des enfants bienheureux, tournant autour des plus hautes cimes. Unissez vos mains, joyeux pour la danse, dites en cadence les cantiques saints, par Dieu même instruits, que votre foi s'éclaire et vous verrez celui que votre cœur vénère. Ange, planant dans l'atmosphère supérieure et portant la part immortelle de Faust. Du démon, il est réservé, cet élément de la sphère divine qui toujours à lutter s'obstine, il peut par nous être sauvé. Si d'en haut l'amour fit en sorte lui-même de le secourir, notre bienheureuse cohorte de tout son cœur va l'accueillir, les jeunes anges. Ces roses que nous apportèrent, saintes d'amour, les pénitentes à la victoire nous aidèrent pour consommer l'œuvre éclatante, conquérir le trésor de l'âme. Ils eurent peur quand nous semâmes, fuir quand nous les atteignîmes, au lieu des peines de l'abîme, de l'amour sentant la torture, le vieux Satan, dans l'aventure, fut criblé de douleurs cruelles, nous triomphons, joli éternel. Les anges déjà plus accomplis. Transporter ce reste de la terre est dur, serait-il fait d'absceste? Il n'en est pas plus pur quand la force spirituelle eut la puissance d'attirer les éléments tout autour d'elle. Nul ange ne peut séparer cette double nature unie, ces deux principes de la vie. L'éternel amour seulement peut en rompre l'enchaînement. Les jeunes anges. Brume autour de la roche, je divine en cet instant. Une présence proche, c'est quelques esprits vivants. Mais les nuages s'éclairent, je vois les saints capricieux voler des enfants bien heureux. Libérés du poids de la terre, ils vont goûtant, unis dans une ronde, la splendeur neuve du printemps, de ce sublime monde que celui-là, pour s'avancer, grandir et progresser, les rejoignent pour commencer. Les enfants bien heureux. Encore, chrysalides étranges, avec bonheur nous l'accueillons. Cet être en qui nous recevons la promesse sûre d'un ange, des flocons qui vont, l'enserrant, qu'on le délie. Qu'il est beau déjà, qu'il est grand, de sainte vie. Docteur Marianus, dans la cellule la plus haute et la plus soignée. La vue est libre ici, l'esprit sublime. Ces femmes que voici s'élèvent vers les cimes. La plus noble, au milieu, va couronner d'étoiles. Je connais la reine des cieux, à l'éclat de son voile, en extase. Reine suprême du monde, fais qu'en l'azur éthéré de ce ciel tente profonde, je contemple ton secret. Accorde ce que réclame un cœur d'homme tendre et lourd, et que t'apporte son âme en un pur désir d'amour. Invincible est notre courage, guidé par ton autorité, mais notre ardeur devient plus sage lorsque l'apaise ta bonté. Vierge, vertu pure absolue, mère au bonheur prestigieux, reine que nous avons élue, tu t'avances égale aux dieux. Tout autour d'elle se presse légère vapeur, le troupeau des pécheresses, peuple au tendre cœur, à ses genoux qui l'enlacent, buvant la clarté. Il vient demander la grâce de sa charité. Reine immaculée, intouchable, tu ne veux pourtant pourtant empêcher que la faiblesse des coupables en ton sein vienne s'épancher. Leur fragilité les entraîne, les sauver est bien malaisé. Qui de lui-même peut briser des voluptés la forte chaîne? Le pied manque au premier hasard sur la pinte raide se glissante qui ne séduise voix, regard ou quelque haleine caressante. Mater gloriosa entre, portée dans les airs. Cœur des pénitentes. Au royaume éternel, en t'élevant tu passes, à notre plainte tend l'oreille. Ô reine sans pareil, toi si riche de grâce. Magnania Petraclix. Luc 7,36. Une grande pécheresse. Par cet amour qui fit répandre aux pieds de Fils, divin sauveur, larmes en baume, sans entendre rire le pharisien moqueur, par le vase plein de richesses d'où le parfum se déploya, par les cheveux dont la mollesse les membres sacrés s'essuya. Mullier, Saramatuna, Jean 4, la femme saramitaine. Par le puits où dans une autre ère, Abraham menait son troupeau par le seau dont la fièvre amère de Jésus vient effleurer l'eau, par l'onde pure débordante qu'on vit des puits jaillir de la source éclair, surabondante, qui pour tout l'univers coula. Maria Aegypta, Acta Sanctorum, Maria l'Égyptienne. Par ce lieu saint, plein de mystères, où son corps fut enseveli par ce bras qui du sanctuaire, en me repoussant, m'avertit par 40 ans de
par 40 ans de pénitence, qu'au désert seul je passais par cet adieu plein d'espérance, que sur le sable je traçais, toutes trois ensemble. Toi dont les grands pécheresses s'approchèrent avec liberté, qui prenant remords et détresse, nous les rend en éternité, accueillant cette âme si bonne qui pécha jadis une fois. Sans avoir sa faute, pardonne, selon qu'il convient à tes lois. Una poetinatomia, jadis nommée Gretchen, se glissant auprès des autres. Une des pénitentes. Incline, mère divine. Toi rayonnante de splendeur, ton visage vers mon bonheur, lui qui naguère fuit mon amour. Fut mon amour, l'âme à présent, plus claire, est de retour. Les enfants bienheureux, se rapprochant en formant une ronde. Ces membres nous ont surpassés. Déjà par leur puissance, de nos soins empressés viendra la récompense, nous qui fûmes tôt éloignés des cœurs de l'existence. Par lui, si plein d'expérience, nous serons enseignés. L'une des pénitentes, jadis nommée Gretchen, tandis qu'un cœur d'esprit noble l'entraîne de cette neuve vie inconscient, lui le nouveau qui se connaît à peine aux anges saints est déjà ressemblant. Voit, au lien de la terre, il s'arrache, et le vieil homme à présent, rejeté du vêtement éthéré qui le cache, sorte, vigueur et jeunesse et beauté. Accorde-moi maintenant de l'instruire, car l'éblouit encore le jour nouveau. Mater glorieuse, vers les sphères d'en haut laisse-moi te conduire, s'il te pressent, il t'y suivra bientôt. Docteur Marianus, priant face contre terre. Levez les yeux vers le regard sauveur, vous tous, les doux, qu'anime repentance, pour accéder à l'éternel bonheur. Transformez-vous avec reconnaissance, que les nobles esprits d'un libre choix se consacrent à ton service. Mère, Vierge et Reine à la fois, ô déesse, sois-nous propice. Chorus mysticus. Toute chose périssable est un symbole seulement. L'imparfait, l'irréalisable, ici devient événement. Ce que l'on ne pouvait décrire, ici s'accomplit enfin, et l'éternel féminin, toujours plus haut, nous attire. Fin. The end. C'est fini. C'est fini. Putain. Pour ceux qui sont restés jusqu'à la fin, je tiens à vous remercier très chaleureusement. Et on se retrouve très bientôt pour une lecture de Proust, l'intégralité de son œuvre, suivie de la lecture de la Bible. Voilà. Et peut-être aussi, on va faire une rétrospective de Dostoïevski avec Crime et Châtiment et L'Idiot. Et puis après, on fera aussi